Já. Jóhannes, já. Það var komið skipinu á hann. Ertu til í að skoða flokkunastaðalín og nýgengi sprautaskráninguna vegna fjármála gerninga stýrinefndarinnar fyrir Vesta? Já, flott. Algjörlega. Guðjón? Já. Getið þú skoðað flokkunastaðalín og nýlendubrautina vegna fjármálingarinnar fyrir Vesta? Já, já, já. Ég maður sagði þetta. Góður. Þetta fyrir ekki maður ég að strufla. Hérna, við þurfum að skoða hérna flokkunarkaðalinn og nýlenduverslunina vegna málingarinn þetta fyrir vestan. Já. Þú rettar því bara ekki? Jú. Þóra. Já. Værið þú til í að skoða flokkunarkaðalagna og nýkikinn vesumessin vegna mjámjörnugingningi? Þannig fyrir vestan. Já, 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 já. Já, takk. Eru skilaboðin skýr á þínum vinnustað? Jóhannes. Vinnum saman að jafnvægi.